Poi t'aghju datu un pocu di caffè, ma prima tè, pigliati un sciamalù. Uh, mi piace appena di dolce à mè, perchè sai, t'aghju u stress, u taxi m'hà lasciata quì, ùn sapiu mancu più induve stava di casa. Eh sì. Allora, s'è tù sapissi, mancu l'altra donna hà passatu ciò ch'aghju passatu eiu. Oh Madonna, vai puru quì. È eiu mi dumandu cumu ti facenu tutti i donni quì. Ah, iè. Oh, mi tinta, vai puru quì. Ma và, lassa di mammata allora, ti ne lassa di mammata. Li vuliu fà a suspresa. Mi sò detta, s'è pà chì chjama mamma, mamma, facciu chì dì, cumu si passa? Aghju dettu, mamma, tuttu bè, ùn la vogliu micca cuntrarià, mamma. Eh, bè, hai ragione. Perchè mamma, mamma hè tutta pà mè. Hai ragione. S'è tù lasci sti sciamalò, perchè vedi chì semu impurtanti. Ùn lasciu un pocu di piedi, oh. È ti manghji tutti i sciamalò. Ma quantu t'aghju u stress, bè, dimmi, ci vole appena di zuccaru. Ma avà ci vole à pigliatti un pocu in manu, perchè, oh, dicu chì i ghjambi sò belli piluti. Ah, nò, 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 eiu ùn vogliu micca fammi spilà, nò, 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 ah, nò, naturali st'affari, li piace à me maritu, li piace. Eh, ma avà u to maritu l'hai lasciatu. Ma, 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 ma. Ti sè fattu da parte à u Cicinu. Ah, eiu aghju scalzitatu, eh. Tantu l'hà circatu u to maritu. Oh, và, d'accordu, l'aghju micca dettu ch'eru quì, ci hè micca à dì, ah, nò, nò, nò. Allez, me cucina, m'hà fattu cusì piacè di vedeti. Aghju à falla vede à mamma. Oimè, oimè, chì sciantigliò. A tintaccia ciò ch'ella hè diventata.